karena nambo cek nyoi. Bakok sampai banyak namo apa itu Oh, baik itu. Ambo lampe kali ya nyoi. Sampai kali? Iya. Anyek pertama. Iya. Salamai. Selamat. Iya. Nang kedua. Salamai lah balik. Selamat dia. Nang ketiga. Iya. Salamai je baru. Selamat baru lain. Iya. Nang kampek. Sabun nambo dan nyoi. Kalau saya nyoi. Kalau put DJ apa lo tu? Apa DJ? Ya. DJ tahu? Atau Doyan Jariang. Apa? Ayo cakra. Punya nyik bagai. ya. Saya nak mencari si Lepo. Ada mana nampak dia kalian? Oh, si Lepo. Ya. Tadi di sini ya nampak kami ya dia. Senin tuh Senin. Di situ betul Kicat kelas ya tadi. Iko awak rancak. Gagah. Ame ngecat saja tidak lurus. Aiko cakra lah perkasa nampak nambo ini ngah. Perkasa apa lo nampak lagi lihat? Perkasa pak lo kau tulang saya perkasa lo kecaan. Ya, lah jelas saya badan saya kurus ketat. Kalian kecet kebelah perkasa. Perkasa tuh pareman kayak saruang. Iya. Jangan mentang-mentang badan saya ketat. Kalian perolok-olok saja saya. Saya kutuk kalian menjadi Ipin dan Upin. Baru tahu rasa kalian ya. Tua sangat batu kalau cakra adalah pantun cek kau. Oh, pantun. Aduh, aku pura setia. Kapasa awak bertiga. Cakra main salawai dulang. Ya. Cali cakra tiwak lebo. Mengambo. Kain dapet hari lah siang. Mancime aslen ya. Itu maksud saya nak mencari Slepo. Ada yang ingin saya tanyakan sama dia sedikit. Oh, betul. Itu pas bana mantak nama cakra kepadanya ke beliau. Mantak apa? Mantap. Karena beliau itu orang yang didahulukan salangkah, dan ditidikan sarangkiang. Walaupun sadangkiang asama saja atunya. Biarlah saya turut dia ke sana dulu. Ayolah cakra. Malepo tolola denai malepo mencari balui. Oi nakaden gulai malepo jo kacang panjang. Oi nakaden gulai malepo jo kacang panjang. Onde malepo tolola denai carikan denai malepo kain salimui. Alah dingin badan malepo delalo surang. Alah dingin badan malepo delalo surang. Dewa ang taraga kain sa ruang salay dewa ang inalanyo abi salimo itaba pulo dewa ang taraga kain sa ruang salay dewa ang inalanyo abi usala mama ay mama cow itu mana indah manenggang kadiri denai kawan lalalo malepo jo salimui taba awa anan rintang malepo jo kain sarwa salai kawan lalalo lalo jo salimui taba awa anan rintang malepo jo kain sarwa salai malepo malepo tapi malepo nak mencarikan bawa bini. Iyo. Wah, kamu tak mencari bini? Iyo. Hadir selalu bawa bini lah. Onde itu bahaya malepo. Terus ada pada pandai cakra saja cari bini. Itu nampak anda saja kita berdua lagi. Onde malepo
dena gulay malepoon dena jo kacang panjang. Onde malepo tolola de naima carikan nenai malepo kai salimui ala dingina badana malepo de naya lalo surang ala dingina badana malepo on lalo surang. Bini pulo de cakra nan wa aminta balanjo sajo cakra minta laga ama nan gapu pulo dewa antaraga barela sakaruang untuk lagi tanah beko dompeten oi cakra bisa jadi kupa beko ang disumpah oi cakra jadi biawa. Usalah mama, oi mama cow itu mana? Indah manenggang kadiri denai. Kawan lalo dena majo sana lalimbu itabab. Awak anda narintang ala dena majo kai dan lasarua salai. Kawan lalo dena majo sana lalimbu itabab. Awak antah pabilo dena maka gadina lamara pulai. Kawan lalo malepoon dena salimbu itabab. Awak anda narintang malepoon nila mga ngalay. Kawan lalo malepoon nila saling itabak. Awak anda narintang malepoon nila ceput yang gadang.